Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, kembali lagi di channelnya Blizzard Audio. Kali ini kita akan loading persiapan mode Sumber Sewu. Halo. Ini pakai armada yang biasa dipakai ke Sumber Sewu sama Blizzard, bersama Goodrest logistik yang berwarna biru. Ini masih proses loading genset bolo di gudang Blizzard. Ini adiknya Mas David yang mengarmadai. Ontran-ontran lagi nih bos, nggak tahu ini berapa. Ini ditata subnya berapa nanti diinfo lagi, karena ini masih proses menaikkan genset di rumahnya Mama Blizzard Audio. Gudang lamanya sudah naik genset 125 kVA. Nanti naik lagi yang satunya, yang 90 kVA. Tahu nanti ini dibikin ontran-ontran berapa sub, nanti di info selanjutnya bolo. Armada ganteng ini bolo. Sebentar lagi dulu. Tinang Sumber Sewu bro? Iya tak sam. Jackson sih ya? Jackson sih kena Sumber Sewu. Oke. Nanti Bin Mau menurunkan yang satunya ini. Goodrest logistikis, armada kesayangannya Blizzard ini, buat mode ontran-ontran dijamin ganteng nanti bolo. Armada satunya menurunkan genset lagi. Ini yang truk yang biasa dibuat karnavalan bolo. Jadi besok itu ada mungkin Jackson dulu, insya Allah Jackson dulu. Di tanggal 15 semua tim sotok nanti berkumpul di lapangan Pak Cip. Soalnya mau ada acara sama Om Lorenza. Terus mode ontran-ontran nanti jadi sama halal bihalanya tim sotok ya kalau halal bihalanya tim sotok. Ini pasti nanti modenya ngeri nanti bolo ini, karena tatanannya nyamping jadi persis Sumber Sewu, jadi harus Gak sih arek ya? Kurang naik lah. Masih kurang lagi bro. Kiri. Blizzard. Ganteng bolo. Nanti yang jauh mendekat, yang dekat merapat. Dasi wonge apa dasi montore?
Nah, habis ini langsung naik sub. Blizzard 457. Kerukuan ini. Sumber Sewu yuk. Siap diinfo atau Tarling manapun ini siap diinfo follow. Bagi yang melihat siapa tahu masih butuh sound buat Tarling, Blizzard masih ready. Masih ada yang kosong insya Allah. Ini good dress yang sering dipakai langganan ini, good dress langganan Sumber Sewu. Ada gantengnya Blizzard X Good Dress X SPL Audio. Nanti kalau loading sub saya info lagi bolo, biar nggak ketinggalan infonya. Tinandi ya. Banyuwangi. Lapo? Tambal ban. Nih krune Blizzard nih. Nanti saya update lagi kalau sudah loading. Apa? Kak sualan aja. Jualan lagu. Itu nomor kan tuh. Oh, dilipat sampai ini, di kambi hem, di benet nih jonjing. Jadi ben kita nggak ambil separuh. Mau persiapan joget Lorenza ini, sama Om Lorenza ini besok. Minyak apa? Jadi saya kita uang luar benar. Koyo. Itu apa yang pakai koyo ini? Koyo mana lagi kan? Karena kita kalau di koyo ya. Koyo sing pedes di Lombok wisan. Iya. Mari kabeh aja. Besok ini mau joget bareng sama Om Lorenza ini. Kru-krunya ini besok nganu dandan lawasan semua ini. Padahal orangnya orang baru. Cak, supir akeh cak. Supir akeh cak. Tenan di cak. Bongkar, suruhan. Lawangi. Genset satunya lagi mau naik ke sana belum? Genset satunya lagi mau naik. Ini yang 90 kVA. 90 kVA. Tuh nanti geser lagi.
Joker nete kok meneng ae rek. Terus. Nanti saya update lagi bolo kalau sudah loading di gudangnya BSD Factory. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, comment, and subscribe.